Assalomu alaykum, eshitdinglar qavm. Qalaysizlar? Jarayonlar yaxshimi? Mana eshikda laqtarni bugun birinchi marta ko'kka joyiga chiqardik. Analarimdan bo'linib atir. Hayda, hayda, qayda jibirmanglar laqtarni? Jibirmanglar, ayday. Өз қуан лақтарын мен сатқа шығарып бүгін. Анасымен жай-жай үйретпесек. Кетті, кетті, қайдан дірі? Қораға шауып кіріп кетіп атыл лақтың бәрі. Азанда шығармай түс қайда шығарамыз. Азанда жоғалып қалады лақтардың бір жаман жері. Әр жерде жатып қалады лақтар. Ешкілерін бәрін ибермек сақ қоғамыз. Ибермек сақсаң лақтар иттемейді екен.